Aku cinta kamu. 사랑해. Wow. Sekarang aku mau cobain bahasa Jepang. Halo, apa kabar? こんにちは、元気ですか？ Wow. Selanjutnya ada fitur kamera translate. Caranya kalian tinggal arahin aja kamera kalian ke kata yang ingin kalian terjemahin. Contohnya, wow, mudah kan? Yuk teman-teman, sekarang juga download aplikasi U Dictionary. Linknya aku taruh di description box ya. Bye-bye. Untuk makan